To hello guys, welcome back to the channel. Ta ecche toma idu aro nuo mui ikko video loi dega olunge. Mane se video bo ami hi guribong? Ekdom mane good news hobong ami. Ei jemone to humi hobor po, ama Rajib Nogorot, ami ole Rajib Nogorot holli Mizoramottun. Te ama Rajib Nogorot mane Changma Christian mondoli agon. Mane Christian do begune hobor peba, jemone ekkan religion ai. Christian une ama adamot agon. Ei se ami mane amar mane jidukko adot udon, se tengaun ami mane ei amar Bangladeshot hi hom, duk hosto padon, ecche marpit odon, ecche mora mitto odon, onekkan dhoronor hosto bitto padon. Se mane hosto bittottun mukto obar mane amaro ei ama Changma Christian une dole dale sinti guri urai, hi hom, tenga puji, je jidukko pare ba mondolittun sajjo penei ami mane se tenga puji hoyekko ami sajjo guribatte ami jebong. Te iyot amar loge thebak hoyekjon manuj, jemone chairman thebak, nanakkan dhoronor thei paron. Te sigunottun hoyekkani hoda piji guribong. Te se tengaun mane Bangladeshot dole gurinei bebar guri pattak, mane hi hom, hosto bittottun mane jari jebatte, jari jadi mane hosto bittogan jari jebatte, mane se tenga pujigun ami jidukko pari, ei ama Chakma Christian une, ei Rajib Nogor holle Chakma Christian une ami sajjo guribatte jebong. Te video bo continue guri seyo, skip no goccho. Ette iyen olode bekkunotte good news ekkan hoi pare. Te habi no dinei dole dale seba thum song. Te guys, continue guri. Tarare ecche ami tenga puji sahajjo guribatte ecche ami ei tenga puji ecche sahajjo guribatte jebong. Ei tenga pujigun tui mui ejjor ecche ei songsarot nangan no oinei ecche tor rejjogan ujar oi pariba ami tui amare ashirbad guri. Ecche tui mui ejjor ecche jade jade onek ecche hingse ninde siyanye ecche ama ontorot eje, seni bek pele dinedi tui ei songsarot ar ecche sorgo ar morotto ecche egottor guri docche dokken gurinei, siyanye gurinei Changma jattoyo siyanye gurinei ami egottor oi pariba gurinei tui amare ashirbad dik. Amiyo ettun bek gurinei aro ecche onno hittediyo ecche tor hamotte ujjogi oinei oi ecche ettun bek ayonuti guri paro, tui amare ashirbad di. Ecche onek suni setane ham guribar bejettun tui amare guri dage. Iyeni bekkani tor Probu Jisu Kristo nange ami tottun bor magi. Te guys, ami ikkine mane prarthona gocche. Te ikkine ami iyot ijebe mui sobare serjon obong. Ami serjone je pijedi pu Nilomoni, aju Nilomoni ejer. Ami iyot hakka Laldingalo jer. Te mujunge mujunge amar bondhu jalloi. Finally guys, हम लोग पहुंच ही गए हैं। Te guys, ami lumilongi. Te iyot Zonal YCA President-o siyot lumilongi. Te iyot ami tenga donation guribong ekkene. Rajen Nogoro mondolittun aro Kodamtoli mondolittun, Bangladeshot amar bap-ma bei bon, jagulugot dugot hocche agonne, sigunotte ecche ja juronot age sigun tara, se hamot, gom hamot dorkar, se hamot lagi pari ecche, tenga pujigun mane Bangladeshot kosto oi agonne sigunotte ami sahajjo guri. Hodukko dilade? Te iye olode Rajen Nogoro Zonal YCA President o adot gojedi. 8000. Thank you, no? Ecche bap-bei ma-bon lok, ecche ikkunu ami ei Rajen Nogorot jidukkun ami Chakma Christian agi, ami tulo tulle gurinei, Rajib Nogoro mondolittun, aro Kodamtuli mondolittun ecche ami tenga poje tulle, te sigun ecche ikkunu amar Rajib Nogor Zonal YCA President Dangu Arunmoy Chakma sidu ecche ami ekko dilongoi. Te ei tengagun aja guri tumi gom hamot, dol hamot lage paribetten. Ecche jemene ecche tumi amar jabbe Bangladeshot jidukkun manuj ago tumi gome dale ni tengagun tumi bebohar guribatten. Ecche ami dilong, tumi je duk hosto por, ecche amattun ami prarthona guri de hi tumi ei duk hostottun, je tumi duk hosto bhog goror seni tumi jadi madi gurinei sittun tumi mane soran pebatten ami sei, senotten, je ei tomatten ami ei haman, amar jiddur jedokkani ja huloi, ja juronot ecche ami age, amar age, ecche igun ami tomare ecche dilli. Ami Rajib Nogorot ecche Christian ecche ami hom, te bek bakko ecche ami aro, hi hobo ekka, neye manuj, senotten ecche ami bejo di no pari, senotten ja jikkun dei, sigune, sigun tumi gom hamot lagebatte tomare ecche ami gojei dilongoi. Te aro bap bhei ma bon lok tomare idu ekkan hojoli, ei video bo ecche share guribatten, ar like guribatten, comment maribatten, tomare ecche ami hojoli guri.